Aleluya. Este es el día en que actuó el Señor, sea nuestra alegría y nuestro gozo. Verdaderamente ha resucitado, el Señor está vivo. Él es. Aleluya, hermanos. Hoy quiero compartir con cada uno de ustedes tres afirmaciones para entender qué cosa es la resurrección, qué significa para nosotros la resurrección. Primera afirmación es que la resurrección es un acontecimiento de fe. Quiere decir que va más allá de la historia, es metahistórico. En otras palabras, aquel que ha sido crucificado, aquel que estaba muerto, ahora ya no lo está. Ahora Él vive, Él vive para siempre. Esto es, queridos hermanos y hermanas, la resurrección. Ahora a nosotros no nos interesa cómo sucedió, qué pasó. Lo que nos interesa es que eso que pasó, cómo afecta nuestra vida de fe. ¿Qué sentido tiene para cada uno de nosotros? Eso es lo que deberíamos preguntarnos en estas fiestas de resurrección. Segunda afirmación, que la resurrección es la expresión del poder de Dios. Quiere decir que no todo está acabado con la muerte. Dios siempre tiene poder para resucitar. Con la resurrección, Dios nos está demostrando que Él es el Señor de la muerte. Él va más allá de la muerte. Y Él es capaz de resucitarte a ti y a mí todos los días de nuestra vida, querido hermano y hermana. Tercera afirmación. Resurrección es el motor, el centro, el fuente de nuestra vida cristiana. Por eso Pablo claramente nos dice que si no hay resurrección, en vano sería nuestra fe. Nosotros, hermanos y hermanas, creemos en un Dios que ha resucitado realmente, el que vive entre nosotros, y Él está cada día, cada momento en nuestra vida, en nuestra historia, en nuestra familia, en todos los quehaceres. Él está vivo, hermano y hermana. Por eso quiero invitarte a que puedas realmente creer y que puedas resucitar en tu vida de fe. Les mando un saludo cordial para cada uno de ustedes. Este día sea un feliz Pascua de Resurrección. Y no se olviden de compartir, de comentar estos videos que estamos compartiendo semana tras semana. Aleluya, wayqipanaykuna, iñiqmasikuna. Kunan p'unchaymi Iglesia Católica nisqapi raymichashanchis kay Domingo de Resurrección nisqata. Chaymi kananchis kashan ancha kusikuywan. Imanaqtinchus ñuqanchispaqqa ashwanpas resurreccionqa iñiyninchista anchata ashwantaraq q'imirinanchispaqmi. Chaymi tapurikunanchis imaynan chay resurrección nispa. Resurreccionqa ashwanpas wayqipanaykuna yachasqaykichispas hina Jesús kinsa p'unchay wañuykuspa wañuyta llallipusqanmi. Pay kawsashan kunanqa, pay kikinpunin. Chaymi chay resurrección ashwanpas wayqipanaykuna imayna nishawanchis kay apóstol Pablo hina manataq ñuqanchispaq kanmanchu resurrección chayqa yanqapas kaman iñiyninchis hinas. Ichaqa manaya chaynachu riki, ashwanpas ñuqanchisqa iñinchis kay kawsashaq Diospi. Chaymi resurreccionqa wayqipanaykuna ashwanpas ñuqanchispaqqa ancha allinta yanapawananchis iñiyninchista munayta purinanchispaq. Ñuqanchisqa iñinchis kawsashaq Diospi, manan wañuq Diospichu. Chaymi kay resurrección p'unchayqa ñuqanchispas kawsarinanchis, Jesuswan kushka resucitananchis. Chaytan yacharichichawanchis kay resurrección nisqaqa wayqipanaykuna. Chaynapin kay Evangelio de Juan, capítulo 20, versículo 1 al 19, anchipipas munayta matarimanchis, munayta rimariwanchis kay resurrección nisqa temamanta. Chaypian nishawanchis aswanpas asnata, tutallamanta risqa karan María Magdalena haqay Jesusta maypis apamurqanku anchayman. Chaypi imatan tarisqa karan, aswanpas punkus kicharayapishasqa karan kay tumba vacía nisqa kapshasqa karan, hina María Magdalenaqa nisqa karan maypin kashan pin aparakapun pin suwarakapun Diospaq cuerpunta nispa. Chayllaman ichaqa huk angelkuna asuykusqa karqan nispa nisqan karan Mariata, imanaqtinmi maskashanki kay wañuqkunaq kasqanpi, manan chaypiñachu Jesusqa kawsashanmi nispa. Chaymanta imatan ruwarqan María Magdalena, asnallachu karqan? Mana. María Magdalena aswanpas phawaylla tirasqa karan, hina willamusqa karan Pedroman, chaymantata kay discípulo amado nisqaman. Pedro discípulo amado asnallachu uyarisqa karan? Mana asnallachu uyarisqanku karan. Paykunapas aswanpas phawayllaman reqsisqallankuta karqan haqay kay maypis p'ampamurqanku Jesusta anchayman. Chaypi kay discípulo amado nisqaqa aswanpas haykuykuspa karqan pay iñisqa karan kay resurrección nisqapi. Chaypi yachachichawanchis wayqipanaykuna kinsa yachayta. Ñawpaqta María Magdalena niwanchis Diosta taytanchista ñuqanchispas maskananchismi. Manaña ichaqa wañuqkuna kasqanpichu, aswanpas maskarinanchis kawsayninchispi, imimana munay puriyninchispi. Chayta yacharichiwanchis María Magdalena. Chaymantari Pedro aswanpas yachachiwanchis ñuqanchismi munayta Diostaqa taytanchista paymanta uyarispa mana asnaypis qhipakunanchis, aswanpas tirananchis, phawaylla purinanchis iñiyninchispi. Imanaqtinchus Diosqa kawsashanmi wayqipanaykuna. Chaymanta discípulo amado hina ñuqanchis aswanpas kan waqasqa iñinanchismi chiqaqtapuni chay resurrección nisqapi. Chaykunatan yachachiwanchis munayta wayqipanaykuna kay raymichay p'unchaypas kay resurrección nisqapas. Paywan kushkaya ñuqanchispas kawsarimpusunchis chiqaqtapuni paywan kushka wiñaypaq wiñaynintin kawsananchispaq wayqipanaykuna. Diosninchispaq saminchaynin llapa llakichispaq kachun. Dios Yaya, Dios Churi, Dios Espíritu Santo sutinpi, hinataq kachun Jesús. Feliz Domingo de Resurrección, llapa llakichispaq.